Exodus a ngan 15 chungah khan kan hmuhmi si. Israel mi hna kha Bawipa nih Izipt sal an tannak chungin Moses hmangin luatnak a pek hna i an luat i an van luat bak in zei nih dah a dawi colh hna tiah cun an hnung in Faro le a ralkap hna nih an hnung in an dawi ṭhan hna. An ui ṭhan hna, an siang lan hna lo, an luat lan ding kha a siang hna lo. An hnung in a dawi ṭhan hna i an hmai ah rili sen nih a kham ṭhan hna. Sihmanhsehlaw Pathian cu lam a um lomi chungin lam a umtertu Pathian a si i cu Pathian nih cun cu rili senpi cu Moses hmangin bia a chim tikah na ṭhiangṭhunh kha hler law rili cungah khan tiah a ti i Bawipa aw ning tein Pathian bia ning tein rili sen cungah cun a ṭhiangṭhunh cu a hler tikah khan cu rili senpi cu Bawipa nih highway pi a serpiak hna i lam a um lomi chungin Bawipa nih lam a onpiak hna i a serpiak hna i minung pakhat te hmanh tawt lo lo tein rili sen in an chuak dih ti kha kan hmuh. Rili sen in an van chuah bak ah khan an hnunglei in a van dawitu hna Faro le a ralkap hna kha Bawipa nih duhsah tein a dawh hna i rili lai an phak bak ah khan Bawipa nih khatlei le khatlei in thli a ṭhawnter i thli hmangin a cheu i a dirtermi rilipi kha a tonter ṭhan i rili ah a vui hna. Mah cucu an hmuh tikah Pathian a lenhngannak, Pathian a ṭhawnnak, lam a um lomi chungin lam a umtertu Pathian a sinak le a mi hna khamh a thiam i a ral hna hrawh a thiam tuktu Pathian a sinak a lenhngannak kha an hmuh tikah an i lawm tuk i Miriam nih khuangte ai lak i Pathian a lenhngannak, Pathian a sunparnak, Pathian a thilti khawhnak kha thangṭhat le hlorh hram a thawk i laam hram an i thawk. An i lawm tuk. Bawipa nih luatnak a pek hna. Cu luatnak dotkhatnak cu zeidah a si? Sal an tannak chungin an duh lomi, an huam lo zongah, an duh lo zongah huam lo bu in a ṭuantertu hna sal dirhmun in a chiatu hna chungin Bawipa nih luatnak a pek hna. Cu nih a hmuhsakmi cu thlarau luatnak dotkhatnak a si. Sual nih sal bantukin a kan uk i zu in luat duh na tein zu in a luat kho lomi hna a caan hlam tikah sual tuahnak chungah duhmi a ṭha lo ti hngal ko bu in tuah lo kho lo in chunglei ah mawngtu fialtu sal bantukin a hruaitu hna an um i cu sual saltannak chungin mi a kan luattertu hi Bawipa a si i cucu a dotkhatnak thlarau luatnak a si. Sihmanhsehlaw thlarau luatnak lawng in a za lo. Khamh nai fiang maw kai fiang ti lawng in a za lo. Khamh lawmhnak in lamnak le thangṭhatnak tiang lawng in a za maw? A za lo. Cu an lam khawh bak i thlarau luatnak an hmuh bak in Bawipa nih khoika dah a hruai colh hna? Hneksaknak ram chungah ramcar ah a hruai colh hna. Rili sen in phitlikeng tlang vel in a velpi hna i a kalpi hna i nithum lamkal ah a hruai hna i cuka hmun ah cun ti a um ti lo. Sur ramcar in an kal i Elim timi an phan. Cuka hmun ah cun nithum lam an kal cang. Tidin awk an nei ti lo, an ti a hal tuk. An saṭil he, an ngakchia he, an fale he an si. Ke in an lam, lam an kal, an ti a hal tuk i ti an hmu ti lo. Nithum an van kal ah an ti a hal tuk lio ah cerh pakhat an va phan. Cuka hmun ah cun cerhti an hmuh i e ti kan hmuh an ti i an i lawm tuk i kan van ding la an ti tikah khan din awk a ṭha ti lo, a rak kha tuk cang. A kha tuk ca i an din khawh ti lo caah khan Mara cerh kha tiah a min an sak. Cerh kha tiah a min an sak. Cu ti an van din khawh lo bak in cun an thinlung khar hram ai thawk colh. Lungthin fah hram an i thawk colh. An taksa diremhnak, an taksa nih a halmi di a rem ti lo tikah an lungthin a kha colh i lungthin fah hram an i thawk colh i Lungthin fah hram ai thok i lungthin khar hram ai thok le cangka an cun hmurka a thlum kho ti lo. An ka in an bia khar hram ai thok ve colh. Zeicaah an hmurka a ṭhiat? Zeicahdah hranhram an i thok? Cu bak cu Moses kha an sawh chih colh cang. Din awk ti zeidah na kan pek khawh lai? Zeiti dah kan din lai an ti i an hruaitu Moses an sawh chih colh cang. Phunciar hram an i thok cal. Hrang hram an i thok cal. An hmurka a hrang cang. Khar hram an i thok cang. Zeicaah an lungthin a khat caah a si. An lungthin fah hram an i thok caah a si. Cucaah cun Bawipa nih hneksaknak chungah harsatnak chungah an lungput an ziaza lawmhnak tiang vial lawng in a za lo i puitling dirhmun in harsatnak chungah rili sen a chahpiak hna lio i an lam tluk te hin Bawipa harnak chungah an i lawm kho ti hnga maw? Rocar nun ram an phak tikah an duh ning in rawl an hmuh lo tikah an duh ning in an hlawh a tlin lo tikah an hlawhcham ni ah teh Pathian an thangṭhat ko ti hnga maw? Bawipa nih hneksaknak chungah a hruai cang hna. Sihmanhsehlaw an ti a remh ti lo tikah cun an taksa di a remh ti lo tik cun an lungthin khar hram an thok ke he ti an hrang. Sihmanhsehlaw Moses nih a let hna maw a let hna lo. An vui hram hnu ah khan Moses nih zeidah tuah hram a thok? Fakpi in Pathian kha kawh hram a thok ti. Hallelujah. Fakpi in Bawipa kha a kawh i thla a cam i cu bak ah cun Pathian nih Moses cu thing a hmuhsak ti. Thingtan a hmuhsak i makha thingtan kha la law tikhami chungah khan paih a ti. Moses nih a va lak i cu thingtan cu cu cerh a khami chungah cun a paih i cu le cangka cun cerh kha cu din awk ṭha ah ai chuah i an din i an di a riam ṭhan ti kha kan hmuh. Nihin ni ah Bawipa nih hneksaknak chungah an hruai tikah hin a caan ah harnak chungah nai lawm peng lai lo, na hlawh a tling peng lai lo, nai ruah lo ning in harsatnak, zawtfahnak em maw, fanu kongah, fapa kongah maw, nu le va kar kongah maw, khuasak tintuknak kongah maw, rianṭuannak kongah maw, pumpawcawmnak kongah maw, vawlei a si caah kan Pathian nih hin harsatnak tong lo ding in zeitik hmanh ah bia a kan kamh bal lo. Harnak chung in Pathian bochan kan thiam khawhnak hnga ding caah hin harnak chung pal hi Bawipa nih a kan senh. Rocar nun zong he a kan senh. Cuka ram ah cun a hruai hna i cu tikah cun Bawipa nih a hneksak hna. Asinain Moses nih a let ve ti hna lo zeidah a tuah? Fakpi in Bawipa nih a auh i a tuah dingmi zeidah a si a hmuhsak. Cucaah cun nan inn a khat lio caan ah na van a san i na hlawh a cham lio caan ah zei tuah awk na hngalh lo lio caan ah khan Bawipa kha fakpi in rak au law thla rak cam law zeidah na tuah awk a si kha Bawipa nih an hmuhsak lai. Hallelujah. Thingtan a hmuhsak. Cu thingtan nih cun zeidah a hmuhsak? Jesuh Khrih cross kha a hmuhsakmi si. Ni nia kan damnak ding ca hi ka dang ah lam a um lo. Vawlei chaw le va le sui le ngun le nuamhnak in diremnak na kawl lai cim cikhat te cu na hmuh men lai. Temporary nuamhnak in na taksa hi a retheihnak, a halṭamnak kha diremter na kawl men lai. Sihmanhsehlaw caan sau a nguh lo. Diremnak tling taktak lungthin a kha cangmi, lungthin a fak cangmi, lungthin ai rawk cangmi a damter khotu cu Jesuh Khrih cross lawng si. Hallelujah. Jesuh dah lo cun lamdang a um lo. Cucaah cun na van a san ni ah, na awlok a chon ni ah, na hlawh a cham ni ah, rocarnak ram na pal lio ah Bawipa kha fak pin au law zeidah na tuah awk kha an hmuhsak lai i cross lei ah na nun an hruai lai i Khrih a temtuarnak kha an hmuhsak lai i Khrih nih an teipiak ciangnak kha an hmuhsak tikah cun cu nih cun na nun a khami kha a damter ṭhan lai i nun hi a kha peng lo ma cu Elim am sorry cerhkha Mara an van lonh bakin khoika dah an phak tiah cun ma Elim timi an phan i cuka Elim ah cun cerh pahlei hnih a rak um ti kha an hmuh. Cerh pahlei nih cu kum khat ah thla 12 a um i a season ning pi in zeitik hmanh ah a rocar ti lomi cerh tiput nih a hngah hna ti kha hmuhsakmi si. Nin nih na nun hi khatnak na pal caan um lai, asinain caan sau si lo. Cikhat a si. Na hmai ah thluachuahnak nih an hngah ko ti hi zeitik hmanh ah philh hlah. Cucaah cun cuka tiang run nunram na pal khawhnak hnga, na phak khawhnak hnga ding caah nihin na harsatnak hi Bawipa an auhtertu siseh, nihin na retheihnak hi Bawipa cross ke hram ah an phakpitu seh law Bawipa sin na phak a si ahcun Bawipa nih an timhpiakmi lam chungah khin an hruai lai i na nun a khami kha a damter lai i na thinlung a khami a dam lai i na taksa nih hin diremhnak a hmuh lai i lawmhnak a hmuh ko lai. Ninnih kan Bawipa kan Pathian hi a kan damtertu Pathian, thinlung a kha cangmi hna, thinlung fahnak nih a ṭemṭuan cangmi hna, damnak a kan pe khotu kan doctor ṭha bik le kan sibawi ṭha bik cu kan Pathian a si. Hallelujah! Amah sinah rak phan law na harnak hi phunciarnak le rocarnak le midang sawhnak ca si loin Bawipa an tontertu, Bawipa ka hram an phakpitu si hram seh ti hi Pathian bia in thazaang pek kan duhmi si. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh.